de fronteras. Quisiera saber cuánto he de amarte. Te amo más allá de tu vida, de la mía y del tiempo. Porque poca es la eternidad para volar si convienes. La inconfundible voz y los románticos versos del poeta y locutor Marco Antonio Aguirre desplazaron el silencio del Teatro de la Ciudad Fernando Soler la noche de este miércoles, por motivo del homenaje que Salomón Robles y las rondallas de Saltillo le rindieron por sus 67 años de trayectoria en el arte, interpretando canciones que están marcadas para la eternidad de la música romántica, como Hasta Dónde Te Quiero, Me Vas a Echar de Menos y Gwendolyn. Las cuerdas de las guitarras sonaron para amenizar la noche del teatro que recibió a los seguidores del poeta. Y es que yo te diga hasta dónde te quiero, hasta dónde tus ojos no ven. Entre canción y canción, Marco Antonio Aguirre, quien continúa vigente con un programa semanal en la radio de la ciudad, donde promociona la música de rondalla y en general la música dedicada al amor, contó variadas anécdotas de sus casi 7 décadas de trabajo. Además de las rondallas, que se reunieron para homenajear a uno de sus exponentes más relevantes en México, también estuvo Salomón Robles y sus legendarios, quienes interpretaron varios de sus éxitos. Una de las interpretaciones que más conmovió al homenajeado fue la de Niña Mía, un clásico de Salomón Robles, quien acompañó de cerca al poeta durante su estancia en el centro del escenario. El evento, organizado por el Instituto Municipal de Cultura, el Gobierno del Estado y la Universidad Autónoma de Coahuila, entre otras instituciones y empresas, duró aproximadamente 2 horas y durante el mismo le entregaron un reconocimiento a don Marco Antonio como testimonio de su trayectoria exitosa. Con imágenes de Ermac Durón, Rosalío González. Cuando tu suerte cambie.